Yes, on top business story, the federal government on Thursday been warn say recession fit shele inside the Naija. Minister of Finance Zainab Ahmed been yarn this one say e shele unless Naija fit achieve a very strong third quarter 2020 economic performance. And she yarn for House of Representatives session for the 2021-2023 medium-term expenditure framework and fiscal strategy paper inside Abuja. Ahmed been dey represented by the Minister of State for Finance, Clement Agba. The official been explain to say the COVID-19 pandemic, e don really do badness on top of Naija foreign exchange headache. And Ahmed say the country dey exposed to a high risk inside the global capital market. And yes, so we get Eden Onwuka, wey be coach and John Maxwell Academy and small business consultant. Madam Eden Onwuka, all the way from Texas, we dey hail you on top of our ogbonge news this kajad evening. I throw a salute. Thank you so much say you join us. You think say e dey very debatable whether recession as e take dey come and fit shele as matter take dey be now, because every sector dey complain well well as this COVID-19 don take affect the economy. So wetin you think? You think say recession fit still happen this next quarter as dem take dey talk am? The truth be say this recession matter no be small matter, and na true dem talk. You know say for 2016, we been get recession, first recession for the whole 25 years. Before 2016, we never get recession. So the recession from 2016, we never even recover from am. So check the time now. If you put 2016, come put 2020, e still dey near. We just dey begin to come out like person wey dey comot from hospital. We never stand ground gidigba. Na im this pandemic come happen. So we never fully balance well as a country from even the one wey happen for 2016. Even though the economy don begin boom, but per capita income of person from person to person, e still dey low marginally. So if you put that one on top of the pandemic wey don happen, wey be another big wahala, you go know say the thing wey dem dey talk about recession na true. Okay, okay. Make we talk about the pandemic. See, you know say wetin don happen now. Many things don scatter, especially where business and economy don happen. Fiscal policy, e don dey yakata. Five things wey we need to pay attention to wey go affect not just every one of us, but wey affect country be number one. We too dey put hand inside oil. Oil matter for where Naija dey na 90%. 90% of our export revenue na from oil. So when the pandemic come happen, global demand, the people wey wan buy am, the commodity drop. They no wan buy oil again. So imagine how that one don affect everyone. We no get control. Our biggest export, we no dey get am. On top of that, naira exchange rate for dollar, e just dey be up and down, up and down, up and down, from 350 to 450. So many areas dey. So na true, this recession fit happen. Okay. So a recent assessment, they put the blame on top our debt repayment profile. Then they put am on top there, say 100% of debt na im dey cause this matter wey don bring us come this point. So you think say na true? See, no be one thing, no be one thing na im dey take spoil soup. Better many things na im take spoil this soup. So I no go talk say na only the debt. That one na big deal. But if to say our economy, like I talk, don strong, if to say we get many, many commodities wey we dey export, if one no work, if one pikin no good, you go look another pikin. So Naija no want plenty pikin like commodity. We get only one. So wetin go happen if that pikin come loss? Na true. So I go name two other areas. No be only debt be the issue. I don talk say we never even fully recover from 2016 recession. Commodities, this thing, we too put hand for oil. The third thing be say we dey poorer. The poverty wey dey happen for Nigeria for now, between 2017 and 2019, e long pass anything wey we don experience. So it's many issues, no be only one issue. And guess what? Even Naija Stock Exchange, they don record their worst performance since 2008. So right now, even the people wey get money, investment firm, people wey wan put money inside Nigeria, they dey hold am. They no dey sure. Now people dey hold wetin they get. So all the you know, money wey dem suppose dey put inside our country, wey for make our country explode, dem dey keep am. So no be one thing. Investors dey hold money. Okay. Per capita income, e no dey. We never comot from recession. So poverty level don dey. Then you come add corruption on top. This one na soup wey don spoil. Na true. Na soup wey don spoil. Okay, so, Ida Nuka, thank you so much for your time. We know say you be ogbonge optimistic economist, and you get a lot of things to take sama us on top our economy inside we obodo. So we go still call you for more news so that you go informate us when we get enough time to accommodate all the many, many things wey you wan give us. Thank you for your time and make you get better day. Thank you. Nigeria go better. Na so. E go better. Na.